geloso. Bonasera, signori. Stasera vi leco una poesia di Giovanni Ceriotto. A na putina. Bela putina, dal bochin de rosa, coi to cavei incaneladi e biondi, dai oci neri, cusì bei rotondi, che i cosa el cor par farlo andar in mosa. Poso saver parché te te confondi se mi te guardo, o te vol dir qualcosa? Vuto farghe anca ti da permalosa, che fra do smorfie quel facin te scondi? Gheto forsi paura de stracarli quei oceti che i brusa come stisi? O pensito, canaia, de salvarli? Cusì rotondi, cusì neri e bei, cusì incasadi ben soto i to risi, par far deventar mati sti putei? È una poesia, questa del 1911, di Giovanni Ceriotto. Grazie mille per l'ascolto. Buona serata.